Жону бастан киберлир тарчаткан улюкунернан крысы шалпаза шалсайтиксы республиката танахталша. Зағымығы тұсқа бір корнық бары басқан улюкун прай ал городарда пайрамналша. Үлгіде шалта шалпаза алғым иртірілді. Тестегі күздебізді пи аймандағы қызылхар соқтағы школада шалпаз улюкун хайди пайрамналғанын көріп аларзар. Қызылхар соқтағы школа пост киберлерін пи холда тұтчатқан школаларның бірсі болша. Школа директора Маргарита Гавриловна Байкалова прай шылған шоны пазы үгрінчілеріні шылпазынан алғыздап пайрымны асқан. Тұрыстың прай арлып сәкші. Аны оқтырды прай чабыл сақстарын қары жауманы үстіп сәкшелер. Біз ол абриатарды бұдегі бұлдықстың мұны алтындағы шонында қатын үйіне ақысқын түсе. Аны прай сілерге көзіп беріптір, постарға көзіп балазар пост. Көр болырдар, иқажында ол кейбірлерді ұлыда болзар, керікке барзар, ол кейбірлерді ұмтықпен тұтылып отырысы. Иқаның сонан алғызшы байрамны ұзыратқан. Шалақай күннің арлық жоным, шыл базының, на жылының, на ұрыстың алғыздап жап сүріні. Бүйін хакас жоны біз оңдайының ұлық үлігін болча. Бүйінгі байрам начылны пастапча. Чыл пазы келді. Чыл пазы айлын тетіп таңты жаңпу үлікінне пістің жон. Қырық аймақ ханатты хус, хан чиерінің айлынды. Халын тайға харсықты, ұстығын түліп бастады. Аның пазын жа алтын көп, арлық өнін чайылдырды. Амды чыл пазы келді. Чыл пазы айлынды. Арлық ауызлар, олғанлар, біз бірәзі біз піче біз хакас жоны кертін жан. Қысқы тұсты чер үстінде чұртас тымық барша. Чұртас пазоқ басталча, хажын харасы күн өрткізінің дегінісше. Ол болча көріп айының кебірге екінші күнінде. Чамды чыл пазының тойын басталар. Ерілеріні олығылып, күчігілеріні еркеліп, чыл пазын басталар. Қосы шоқтерға керек шылпасы үлікіні еңіні пастағызын 1995 жылды қызыл қара соқтағы школады іртіргенар. Аны прай сарының келістірі темініп орнықтырып, тексі республика жа таратқан школы ұстық жазы Хакас республиканың сабылығы күрет жазы Маргарита Гавриловна Байкалова. Күлгі танығылық жылды. Пи аймандағы үгірінчелер пазы үгірінчелер шылпазан қызыл қара соғдағы школады пост кейбірлерінің ұдырлерға керек болғанар. Шен ұғады үлікінді пасқы школалар аралыс пен салғанар. Шылпазы үлікін кейбірле іртірілген. Осы азыр ербістік. Әсірен менің соңжы. Жоқтаныңа. Шылпазы үлікін прай пост кейбірлеріне төстіні іртірілген. Үгірітшілер Хспира Борисовна Сагатаева паза Лариса Иосифовна Тюпиекова пайрамны іпті апарғаны. Қаразын бісті қадаршазым. Қаразын бісті қадаршазым. Күн өртізін күзетшезім. Күн өртізін күзетшезім. Улығылар бастан, кейбірінен, құрынғылар оңдайынан, от инені азыр елді. Қолын көзіздің әлім шіпсін, қолтығы масын. Үгірітшілер ұлғынырға шоқтанар, қайти оттенені шоқтаны базырырға. Үзіл біз шұртас болзын. Үрі біз шұрт үшін, сені азырып жабыз оттені. Ам илбек чоны біз паралары хазыны чазирға. Қызыл қары соқтағы үгірітшілер үгірінжілеріне пост кейбірлеріне тұдынырға, пост кейбірлерін пілерге үгірітшілер. Бістің ұнда хазын бар, 9-ші кластыр сұқшытқанда қайды отырып бергенір. Бастағы жылды шоқта болған, на хазын тұрғыз болтыр, қызам пост үшітқан хазын. Бұ үлігін алынды бастағы қастарма экскурсия баш келгіп, басты бұл бензар қайдығымынды чаламалыр, аны-аны чоқ тазбағыпсам, үлігінді ол бұрау жөп пілшілдір. Ақ чалама балғып сізер, ет чоқтанар, амыр чұрта сүшін. Кем чалама? Аяс дейгер жүр.
Деп шаламы, пайч болзын. Пайч тазыс болзын, чуақтаныңар. Қызыл шаламы, ұнып тұфар болзын. Қызыл шаламы, чуқтаз болзын. Қызпира Борисовна Сагатаева школада 36 жыл істен салған. Пай опытығы күрітші, үгірінчілерінен көп тоғы сапарша. Үнді алды, ұлы кіздерзері алы бар, олығы еттіп жоқтыз, олыдың сүйстер таплы болғыз. Хакас тілінің хадиал алгері, өттінізін хадиазыр ерге аның үгірін болғыз. Менің күржок апыршым, азық жолды бадылшы. Анды бірақ хакас кейбірлерін үгірінчіпс. Балырды бұрындағы нөне болған мәлердің таныстырылып жүріп. Бүгінгі күнге алын жоқ деймін деп. Бастағы кластағылар білбейіндер нөне болтыр олар. Бұл жыл менің бастағы клас. Бұл жыл бұрай жоқ тыз баған соңдан бұрай арылысты жақсы. Нәнемелер көп кер барған. Басты салы мәй ойын ары ештіріп тұрған. Ам жақсының жақсылы бол бол. Көргіздер олғаныр бұстары жоқ тыз жылар бұрай басты ортақтыны көріп тұрғандар. Ам бұстары аралысшылар, жоқтыншылар. Ам сағыншам олар кішечік балар бұл мәні күйір балзылар жа. Олар бұстаны паланы, паланы, паланы шектері сағыншам. Біз орты немейт башып сағыншам. Бұстарың ардың жыл дозы, қомы, сабы немейткен мәлеріңерді сағынып, қары жалама палғы бұзыңар. Аны, аны отқа тастып жұпстыр. Қалғар бұстарың сағыстарың. Қоғы немелерінге бұрай, анда ұқсары барсын. Тастып сіздер. Сіздері барысын сон жүрі шоқтын ағар. Ам менің сон жүрі шоқтын ағар. Отыз түстік, от дейіні. Отыз түстік, от дейіні. Қырық түстік, қыз дейіні. Қырық түстік, қыз дейіні. Сұрынша біз сенің, өрті біз түстік, қоғы немелері бізді. Өрті біз түстік, қоғы немелері бізді. Айлымзың бізге шақсы арық сағысты. Айлымзың бізге шақсы арық сағысты. Сен үлкен ел қажыр. Ор тут жабыз четтейді, қарапас жоныма оң болсын. Сарым көгіні бастер біз, жон шақсы жүй көгіледім. Жон көрігін сарыныдым, жыл базы тойына. Жыл базы тойына. Жыл базы үлікінна. Жыл базы үлікінна. Ам арлық олғынар, үгіренділер, алдылар. Үлікіні четтік сол кестінде апаралы. Хакас жоныңыз қатқағынан азыладың четтік солда отырпен аттықтығынан. Аланар біраз бұқылғыз жабыз четтік сол кестіндері. Алғызше пайрамнан прайзын алғып, алғыстан сонан шылпас үлікін қызына кірбіскен. Алшыларға пасыл күрінчілерге пайрамнық стол салылған. Қазанды иттік шарбылы ғығыры пыздырылған, аныңда басқа шоныбыстың кейбірлі темнел жеткен шизін сынып күрірге оңдай болған. Тұсқымнық шиз сонан олған әрі шоныбыстың кейбірлі ойынарын ойынып бастабысқан әрі. Хакас ойынарында олғын ұзақ қынып араласқанар. Тасқар тазан спорт ашығында алыптарының арға мүрі басталып ұсқан. Мұнда олғын арға үгірічі Геннадий Ефимович Карачаков аймақ ойынар ертірген. Ойынарды мен кішкедің сығары білгім. Но чылдың ертірілші, көрегелші, түн байрамда ертірілші бұнды ойынар. Ам школарды, бірей школарды күш көрі келісі баршы. Аунағы да ол тадыр кенегезінде бар.
ойнар менің көніме кірген, анағары мен орды ал болғым. Позымның тоғызынды мен бұл ойнарды тұзылыншым. Раз менкі болзы, волейболды, тадыр ойнарын ойнадыпшым. Оларға сағыншым ол тұзы, тадыр ойнары. Мен сағыншым бұл чылбазынақ тұдынарға керек. Пістен бұл тадыр жоғының пірлі, чылды пірлі ғата бештірлші сағыншым бұл ойнар ештірлік тұрзын. Олы қастар аймақ ойынырда өткен араласқанар. Олғы жақтары шеті кластың сығары, тоқс клас қатері, қаптыр сөртіп, шылбырың тас қап, күстерін көзіткенар. Қайыл шатқан қарда марық аралышыларына сет құрынған. Шандықта болса, прайсы шеңізге шедіргі күстінген. Және Түкпиеков, шеті кластың күрінчісі, прайда ертірілген марғыларда өткін аралысған. Аның күстінгені теке барба, ол өзінші орында болбарған. Ары тас. Шыл бұрыпші, қар, соқ. Аха, десізді стар. Құтығы сұрынғапсын. Астағы орын алыға. А немі қарғы пұлпырғыны? Саға пастағы орынға шекерді. Погода оны. Күстерің әдезін кізер ба? Анда азықтың тастырыны тартпырырға мұнды көдірірге. Ол бірден ерткін осы? Қол азық көзі бұрай керек. Пие тірінірі басы бұғыз көмес. Тастапсыз. А андық ойынар керек па сұрырге, өкірінчілерге? Керек. Школы зонуға, сетік, нияр, жүріға. Ойыны боларға сақыс бар. Балалар маға тарылышылар ойынырды, пасқыдам оларды. 9-ші класты өкірінчіткен олығыздар айдас постарын көзіткенар. Матвей Сакалаков пастаға базы 2-ші орынырны қолға керген. Майын сетік болған тас тартарға. Анды қардам қарғы болша тартсың. Ол алын жапары болшаның қарғы болшаның. Бастағы орынға жет бағым. А шеңіз ой берілген бісірірге? Маға шеңіз. Нек болған? Тасты маға түң арға баға болған. Же үй болғанды маға ал чолбырап тұрған. Тас чолбырақ қарық болған. Қарықтың қарық болған. Же салалыр топырша. Бүгініме оға түңгірді. Үнді балалықтың арылысты, пазы маға қайды балылыр. Тоның келгенлері көңіме кірді. Че менде бұдыны көзіп бірді. Мен қыншам бұл үлігінерге. Тадыр үлігінері маға қылыға кірше. Олар қынығы үрчелер пазы шылда пірліға жи болшады. Аны басқа сипір жағылыр. Қажында ұндық бін жазым. Кин күстік алып атқа тұрысқан 9-ші кластың көріншісі Илья Сагалаков. Тастерінді арық бұған. Ода апеде тасты бенжіз. Тастастаны қайдеді сірірге қозы күспірше ба? Сірінік күрсеріңнің? Дана да тастерге күс қозылыр бұлар сақчым. Чылзаймынды бұл чай. Басқа-басқа ойынар бұған бұл тұрған. Бұл жылды кізі асқан ақ болған. Шылпаза үлікін піске керек ба? Сірірге олғанырға? Керек болар. Мұнда тадырларының кейбірлерін ерше. Олар постарының кейбірлерін білерге керектір. Шылпаза үлікінге олғанар азына да темнен ғанар. Еде олар үлікінге шартылған аймақ хостар хостанар. Аймақ марғылар ойынар сонан шылпаза үлікін клубта ұзырадылған. Шаяшы олғанар шылған чонға концерт тұрғызғанар. Олығыстар паза қызы жақтар аймақ күржоқтарға шөріп шаяшыларын асшалар. Дима Бурцев орыс олығыз ағбының алзар шүртерге келген. Бастағы тұстырда хакас тілін пілбен, қомай шоқтын жан. Амды тізін тілге үгірініп алғанда дақпақтар сарынар хакас тілінің толдырша. Бірден емінің хорық пен сценаға сықша. Мен
турнир ханчам. Игречу Надежда Архиповна. Мен кюп сарым печем. Артист полагаса ханчам. Бастағы класты игренчам. Мен игречу Хаспира Борисовна. Илюкен жақсы еткен. Надежда Архиповна Чупиекова пи аймандағы қызыл харасоғы алдағы клубтың ұстық жазы болып істен паршия. Бірай күмінің салып, тоғын паршатқын кізі олғын ырға шитірге, ұлшуының культурызының сілін шитірше. Біз хажымда демді бөлчіпс, хайдағда үлікін болзын, олғын ырған пшешшілер қади жоқтегі бірай үлікінді демді бөлчіпс. Үлікін келе, біз азына дұқ кемнен мұтыршыпыз. Бүн күн қайды шарыды, праздының көңіні болды бүн. Ертіні көңініп шарып келген. Үлікінді бары жоқ ершілі көңініп істің ертірді біз. Біз прай алының жүптес көпіз. Шиха жандай деп ол бүнжі бірерді болпыршы. Прай ал үлікінді, а бірерді болпыршы. Бір үлікін прай жерді ерші. Анды балалар, анды мандалы үйгіріншілер, еже балаларға үйдің шүрірге келісі баршы. Асқысты үйгіріншілер, андар баршылар. Пи айманды мұнды үйгірінші Куйбышевті балар ежелерге бір үлікінді ары бер таразаға келісі баршы. Нағары мен саған чемпион көйлі күнді олу кізілді көмес асқынақ болды. Шибір күшіл біз аны ертір бар епс. Қади жоқ дегі, біздің ол Хакас шоуының кейбірге күш барды. Біздің кейбірлік өлі күн болшы ол. Ол біздің нәнемес басқада қарабастыр шоуының өлі күні. Қажын күн тұрыпсы ол өлі күн тілшін. Анаңары пістің алды ол ұлық байырымның күн болшы. На жылнан қары басты Хакас жоным. Олғанар аймақ келбіктір көздіп, сарынар сарнап, көрікшілерінің көңнелерін көдіргенар. Түртінші кластың күрінжелері қарыс ұжық өмізер бастағылы шыл шүршелер. Прайнемі көңнелеріне кірші аймақ телбіктерге өгіріні палғанар. Біз класты кейбәл істіртемнебіз. Танцевай бұлғыз, сарын сарынабыз, чақы еқтір етхіпіз. Бізді темінің ғыспирі бар есіні, ме көрген көңінімі ойыныр, қади сарынып чылыр. Бұндығы Чылпазы үлігін керек.
Мен на танцевальный кружок из инчи класса алычышым. Тимнан гыбс танцевать пугап сарынар тимнепс. Мне гусер мастер юрган мама эчем. А ижен улюкунда араласхан ма? Шалпазында болган ма? Болбан. А ногадыңар? А анын керектер көпілген. Шалпазы ирты маңыт, чақсы. Мега артық білдірген ойынырды. А сен араласқазын ойынырды? Араласқам. А қайды ойынырды ойнасын араласқазын? Мен араласқам пюратырды. Чаяши қызы жақ Кристина Мендебекова қарас ұжық өмізер 6-шыстан сығары шөріп бастан. Ол сарнапша, тел бақсалша, кебілістер басша, спорттан айғасша. Шылпазы үлі күн ол шарық көңілі отырлан. Мен бүн ертін бұрын менің кізлерімні алғысты бұсқым начауының базы ұлырға пресы иқтыр сайлып бергім. Аның... Мен школы бары бұсқам. Анын біз темнен гіпс үлі күнге. Анды біз отты азыра біз қазың ағысқа чалым ауырып алға біз. Анын ойынар болған. Маға бұл ойын оға, ойынар оға қынық болып барған. Анды біз қынық ойна балға біз, анан біз көп сары келгі біз. Бізді анды Надежда Архипыны сақтан. Ол менің бастағы келбік үгіретші болчам. Бауыр өткін ары ұсқаныр. Челпазында оға мағыт айыз базы күн чарыпчам. Бізді анды қар қайықша күн Чылыпча базы қары қайық бірзі ағыстырдың ол күгір сығары бар. Көңнің ер шарық пе? Менің бен көңнім оға шарық. Бұғдар қапчам біздің бұл Чылпазының өлі күнге базы сағынчам бұл өлі күн біздің чит бар біз. Ұлығының ұлық болып бодыр базы өдік қадем. Орыс қызлерінің нашылы болыр, дөк біздің дөк болзын сақтам. Бұрай сәренің тұзылғы ертген пайрамда посқа көп неме алып аларға оңдай болған. Аның ар Шылпазында араласқанырының көңілері көдірілген. Кезе ерді пазап семненігі пеуністен оңынық дұрыс семненмеді біз үлігінге келегі. Мағат есті көңілім сарыды. Олғандар демнен салтырлар, тоннан қылып салтырлар. Изелер бабылары келбейдір пүйін. Прелер барқылып сұрлар, ары бері өлі күн жа. Прайшерді ары бері барқылып сұр. Аны үшін изелері пшоғыл деді балылар. Унағы мағат испарды. Басты пылып сұрдың пазалғанды ал базын зары барғып сұрдығызе ал базын. Дандандай мағат қынық болған, ойнар естірген, ұлы күзілер күйп болған. Ұлғын оның тағылар келген, күтік оның тағылар келген, үш ағыл қапыз, үлі күн естірге біз бұл сесоветіңіз қары. Қынық мағат болған, анды бақты қынық болған, бір ай шон болған анды. Бұл ақылай жатқан анды, шақы яқылық болған, бір айлардан да қолғанды. Сырыр жол Шылпаз ертіршетсе, Шылзай аралыс жазар ба? Шылзай аралыс жіп, сақ қайды тастыр жатыр бос үлі күнін тастыр барды. Үнді тұста барыр, үнді тағы шары біз бос үлі күнін. Көміс үнәр шаяш үгірічілерінің өмесі Шылпаз үлі күнді ұстарын көзіткен әрек. Өмені төстен клуб ұстық жазы Надежда Архиповна Тюпиекова. Көміс үнәр өмі алды ертір жатқан пайрамнарда түрімл аралысшалар.
Қарасолтағы школы директоры Маргарита Гавриловна Байкалова айтыс пілбен тоғын жатқан ұстық же пост тілін, пост кейбірлерін қайрылып қаларын жа ұлық тоғы сапарша. Олар аймақ грантарда араласшалар. Мен болсам программа пасқам, родничок тұпатып. Ол программатан прай кейбірлерін қайты кластыңызғары көтірілгі пастып. Ол программаның қостыры 95 жылдың алып мұнда егіне пастып. Шылпазын ештерге біз Прай районның кіздер келіп, қайта-қайта олығы мероприятия болған. Еңіне бастағыз ол Шылпазы ештер, баның аға көні кіп, біздің райондағы школылар ештер жейді. Районды, немелі районарды ештер сұқынар. Амал Шылпазын біздің ол қайты деге, олда немес басқата өлігінері. Таң солбыны болшы, чертай болшы. Ану үштін той, Шылпазы, олар біздің школыда амғайды традицияға күшпарған. Бостарының кепірлерін, алай оңдайларын ебді жақсы көзіппізілір, балларын ол тілге үгіріппізілір. Біздің баллар, я, айбуран бұқпарыпсыр. Анағары, біз, ол кепірді, біз школыда баллардың қатай үштіршепіз. Олардың қаты ештіршепсі. Тектің түбін жадыр шонда ағысты шасқа әк, баланы күшеке өкірәді. Қызыл қары соқтағы школының күрітшілер өмізі басқаларына шақсы көздің болшалар. Болғыны қызының шоның құды пек боларға кера. Анаңар постың шелегілеріне, тіліне, кейбірлеріне ұлық күші тұдыңза, шоныбыстың тасталған кейбірлерін қатып жұртысға айландырза, шоныбыстың келесі болар.